joro lo press meet ake hai tum ili tum ka chopha teng pen alang tum ke bang apot la lo nili tu ning du alam thege chepe klang gi la pu han lo ladak kar biang long mati nijang kar biang long la bot thalang so area mate dramla homosti nili tum kar biang sar ame du la bang so kar biang sar ame na hok a program along pusetame nili tum hanang ke hangji mate nei tum hanang kacha ni la pon sonave lasi ahok pet nilinta non happen non rak nei lo rong sar lu basar ke duke hop pe the ke plang mindar ke phamsi rong sar ke dolo labang so rong sar ke e aplang ke chini ni sita men non ni tura ang ton pen ha ang song pen ni tura la or kar bang long pe la rong sar ka wa long mang su kachipi pen ke alang lu na chini ta melo sita me ni tum han ke pinyang anta ni tum phan rong sar punang chini ne na ho ka program along sita me ni tum phan nei na cho hang kwa ve nang cho hang ni tum phan ang ton rong sar phan nang cho hang nang ne sita me president la pen secretary pan hang lu te ni tum ke churu don lo ining ang sam lo ining sam pik lo la hat son hello ang ton arong sar pan ke hang de don la bang su si ining duk kachipi sipini ani ke Smith HCP mate nang litum la boy thalang su na hok jap a program along sitamen ni tum han rong sar hoi president secretary alang litum han hang son te usini tum hin pen choropar pik mate chuning ri pik lo an sinang litum han chuning ri laken jat a party ave ni tum bangke mane nang chuning ri ke lage jat a program no stamen nang tum rong sar phanang cho hang son de president secretary phanang hang son de kursi ni tum hin pen nang tum han choro mate chuning ri pik lo pinian ke Nilihin pen ke punya lambang ke lah lo, athema ahok lo, non nilitum rong sar hoi pen, mante itum ta isi akumiti mante isi rong sar, pu ha karbi customary law, pu la suke tok nitum asam kornol penang pepas penang ton nitum ta lalu nang pikreyenat, pulo tang te labang ke Alicia Vedaji, la sini tum ta ladak hajara program punot ni tumla bothalang so mante doramla angbong bang program do pulus tame rong saraphan yong si parju pon secretary mate presiden phan parju pon lo plante nilihin pen tame ningarong piklo la pen churo lo la ken man sonman itum kar bia khai pulon te itum man sonman chi pinangji la pen abang khai lam bang ke la bang man sonman pithek te ta hai mante pavedet hai mante do ta hai lo mene bon tai litum karbi customary ka chinghon pulotang te litum karbi rong sara phan ke litum parju vek nangji la pen litum chetong dun long vek nangji in nut mande litum chetong long vek nangji la hello nilhin pen ning duk ka chupi klang dun mande ka chuniri dun lo none prang bang ke nang litum jo ka program le ajar program le biseta nang litum rong sara phan pachini nangji athema poa vete elitum ta isomar asomara vedaji la si akethe akeding punon aja seta rong sara long si wang nangji la si rong sara tumaphan non ke secretary president do la officer lo isialam secretary president phan parju pon sonte nitum ningarong la panitum ningang sambi nitum ka do ka ve all karbiang long rong sar phan parju pet nangji upe putela rong asara secretary president no phane parju sonte ni tumta ningarong la itum member tum punon ni tum ningarong la pani tum ni samji la penang ni tum phan stame program ki biana tum phan stame ni tum choroji anu se ni tum nang ni tum phan ta manson manang ni tum phanang pitheji la penon ke dam tang ana bang ke la puson si manson man rong asara phan ri thekhe posini tum ta pini gar ni bang ke ni tum ning duk pe chope klang nang kok lo la sinang chuning ri lo la sinon prang ke nang litu rong saraphan nang litu matha nangji la pen man son man chi pisaro nang itum karbia kai pulodang te itum la ke kai la pen ala partia lam litum chipuang ne karbin le karbi kai tang ke kai itum long ri long pat itum kachirai nang yakamalam do ko posi itum neng isi rong sarabang la ke litum ke ni boda sar ni karona sar sontia sar son bona sar aposi itum cmm le man sita rong sar pensi mekar penak lapen rong sar abe thur penak habe leman haren leman ta rong pen dhorok isialam pudamana itum akethe akeding
habe borom ra punon mo arna mani e hang pon hu stai tum rong sa chetong dun vek nang ji kam claim nang ji apo sin nang tum rong sa phan la ke man son man ki pi pe la bang ke nili tum ning duk lo pinyar ni ke chupe klang lo la po si mnon e frank ki menang ya pha la bang ke li tum la hin ta man chi pi sra nang ji la pen rong asar or karbyang long rong asar phan le par ke ta secretary la pen asongja tum phan ke nang tum par ju nang ji pusi nang tum phan pachini lo la pen suniri lo an sinili lam the pe ju ti kok lo